Kumangochi kunazafika munthu wina wake George yemwe anali ndi ntchito yabwino kwambiri ndi udindo wabwinonso ku immigration ya Mangochi. Anali okondwa ndi okondwa kwa basi ndi ntchito yake, beji yake komanso salary yake. Kunja kwa immigration kunali mnyamata yemwe ankagulisa samusa ndi tizinthu tina pa benchi, dzina lake Abdu. Tsiku ndi tsiku Abdu ankayima pa dzuwa kumwetulira nkumayitanira samusa otentha ali pano, mandazi akupezekanso. Ndipo nthawi zambiri George ankafika pamalo pa Abdu nkumamuseka ndi anzake amvekere, akuchita kuyitanira mwa mastayilo ngati kuti ndi Kips shop imene. Onse nkumaseka koma palanchi nkumagula samusa aliyense mwa iwo. Kenako nkunena kuti koma yawo amwene munali kuti nthawi yomwe ife tinkapita ku sukulu bize kubibira m'madzi, bwezi pano uli ngati ife maskilu uli nawowa nkumakhala uli ndi tsamba labwino pano. Abdu anamwetulira nati mwina adisa, koma sindikufunikira JC kuti ndizitukule business yangayi, zili bwino mmene zililimu. Zaka 5 zinatha George anakwezedwa udindo ku immigration onona zedi, nyumba ya ulere, galimoto la kuntchito loyendera labwino, salale nkumakweranso pamenepo. Kunja kwa immigration konkuja Abdu wazimangirano kashopu kogulisa samusa, tea, pizza, mapayi ndi zina zambiri. Pano kashiya olandira ndrama ali naye pali dzinano pa shopu pakepo. Ndipo masana a tsiku lina George anafika pa shopu pa Abdu nati not bad Abdu, ukuyeseratu kukokera, komabe sukuona ukanapita ku sukulu bwezi uli pena pake ndi luso lakoli. Nzoona mukunenazo saa, komabe ineyo tu ndilikale pena saa. Anateno poyanga Abdu napitiliza nati komabe ulendo wina wake kuntchito kwanu akazakuchedweserani lunch muzangofika kwa ine nzakusevani fast, moyo ndiwodalirana uwu. Anateno Abdu mozichepesa. Panono zatha zaka 10 George anakwezedwanso chiudindo chochita kumulemera. Anali no manager wa ku immigration, mafuta mu galimoto ochita kumuthirira, ndipo ndi nthawi ya lunch. Kunja kwa immigration Abdu mu shopu tsopano yabwino ya maglasi fancy restaurant, mkati muli azungu okuda mabigi ndi mabigili onse ali mmene momo muli ogwira ntchito ochuluka shopu ya Abdu. Ndipo George anamupeza Abdu akuyang'anira omugwirira ntchito, ndipo George amvekere ukuyesesatu si mpaka wafikano pa ubwana tikufanana m'maonekedwe ndi za samusa zomwe zija eti. Abdu anamwetulira amvekere yes Allah akudalisa, ndipo ndikukwera popanda kuyembekezera promotion letter, ndilibe degree, ndilibe diploma, ndilibe PhD, koma ndikupita kutsogolo ndithu. George anakhala pansi ndipo mozikweza amvekere Abdu 10 years musamusa, si ukuona ukanatha kupanga zazikulu chiudindo chokulemera ndi zako zimene ukuziziwa kalezi, kanathatu kuchita za catering bwezi pano uli patali kwambiri. Abdu nkuzamwetulira amvekere saa, ndingakuuze niko ndikena kake. George anati ndiuze. Zaka 10 zapitazo ndimagulisa samusa mu basket, inu muli kuntchito kwanu munali wapansi chabe, tonse tinkapeza 60,000 pa mwezi, koma iniyo simunkadziwa. Lero ndinu manager saa, ndipo ndine mwini wa restaurant iyi, ndimapeza ndrama zochuluka kuposa inuyo, koma point yanga si imene yoyo. Chosiyana chachikulu inuyo ndine ndichi saa, zomwe ine ndikupangazi ana anga azapitiliza sazayambira pa 0, koma inuyo mukazafa kapena retire, manager wa kuntchito kwanu azakhala munthu wina osati ana anu. Ana anu ma promotion ndi ma certificate anu alibe nawo ntchito, sangagulise ntchito inu palibepo. Ndipo Abdu anayika mkono pa tebulo nati tandiuzeni saa, ndi ndani wagulisa ntchito bwino nthawi ya moyo uno. George sana yankhe kanthu, anangolipira bilu yake nkumapita ku ofesi kwake ndi nkhawa zochuluka, ali ni mafunso ndi kulingalira kosalekeza. Phunziro langa munkhani, kuchita bwino sikuli mukukhala pa ntchito yabwino ma certificate nkumalandira salary yabwino, koma kumanga chinthu cha phindu, chinthu chomwe chingakule komanso nkumapitilira mpaka ndi zizukulu zomwe inu kulibeko. Inde ntchito imapereka security, koma zimakupangisa munthu kukhala kumbuyo kwambiri ndi moyo uno
kamba kasogolo lopanda anthu chopeza. Life is not always about kumanga opitabe kumanka natolera ma certificate ayi, koma kumanga za msogolo. Anthu omwe ali pa ntchito ambiri amakonda kunyoza ndi kuwayang'anira pansi anthu omwe amakhala akumathamanga ndi mabizinesi osiyanasiyana, nkumawaona ngati anthu opepera. Dziwani mu bizinesi ndimo muli chipambano ndipo kulemera kosavuta. Ulendo wina mwamuona munthu wa bizinesi olimbikira, zadziweni ameneyoyo ndi dolo ndithu ngati inu amene mukugwiranso ntchito. Tilipo Amalawi 20 chakuti miliyoni nzosatheka aliyense nkukhala pa ntchito, ndi ntchito zanje angagwira anthu onsewo. Ena omwe ali m'mabizinesi ndi omwenso akuchitisa kuti miyayi ya ntchito izipezeka pa anthu enanso. Olo muli pa ntchito, tayeseraniko ndi mabizinesi tosiyanasiyana ndi kukutsimikizirani muzasiyanisa m'mapezedwe ndipo muzakhala mukupanga build chinthu chomwe even ana anu azatha kupanga inherit. Ndine Dini Studios, osayiwala kugawana uthengawu ndi aneba kuti wapeze.